Abang mau ngecek panas lo, udah turun apa belum? Lo malah ngigo. Tati tadi mimpi lari, Bang. Capek. Yo, Bapak dapat ikan nih. Gara-gara pipi cemburu. Halo, Pak. Papa kata siapa ada yang butuh babysitter? Oh, Mas Purno tahu dari mana? Oh, Bang Ojak. Nggak bisa, Pak. Bang Ojak udah nawarin Mbak Isah. Iya. Iya. Ji, tadi menantu saya bilang dia dapat kerjaan jadi babysitter. Beh, nanti sore menantu saya kerja jadi babysitter. Panas banget nih, Ari. Ulu-ulu, saya mah enggak kepanasan. Heh, udah panas. Ikan kagak ada yang nyangkut. Sabar atuh, Beh. Mancingnya juga baru sebentar. Dih, sebentar apaan? Udah 2 jam. Maksud saya, sabar. Barangkali nanti sebentar lagi dapat ikannya. Kalau sekali lagi gua mancing kagak dapet juga, gua balik aja dah. Gua juga. Ulu-ulu, saya sendirian atuh. Jorok lu ah. Maaf, Jack. Kenyang banget gue. Siapa? Gue. Siapa yang nanya? Ya, ikannya hilang. Kagak dapet juga. Balik aja dah. Nanti atuh, Beh. Baru juga sebentar. Gue juga balik. Capek, panas. Ulu-ulu, saya sendirian atuh, Ji. Udah deh. Lu balik juga aja. Ya. Enggak ah. Saya emang niatnya juga mau mancing. Lagian di rumah juga nganggur, bosen. Ya udah, lu mancing sendiri aja. Balik, Em. Yuk. Jak, kok Tati gimana? Ah, udah. Dulu kalau dia sakit, gue yang ngerawat. Sekarang udah ada emak, gue nggak bisa apa-apaan. Bini lu gimana? Jadi kerja sama Pak Irfan? Enggak, Jak. Tadi saya telepon istri saya supaya nggak kerja sama dia. Ya udah bagus dah. Soalnya udah gue tawarin sama istrinya Bang Harun. Tapi sekarang istri saya jadi marah sama saya. Ya lagian, lu pakai cemburu segala. Gue jadi pusing dengerin lu berdua. Kenapa? Ya kalau lu pengen ngerawat istri lu, ya udah sono. Ngapain lu masih di sini? Iya ya. Lu juga, Tis. Perasaan dulu waktu istri lu masih di kampung, dia nggak macem-macem. Udah sono lu pulang, lu minta maaf. Iya ya. Tumben Pur, mikir lu lancar. Iya Pur, kayaknya kamu bisa jadi suami yang baik. Amin. Tapi sama siapa ya? Iya ya. Im, Ineke sama Citra kapan balik? Gua kagak tahu dah, Rod. Tanya dong. Udah, Rod. Tapi SMS gua belum dibalas. Udah capek-capek mancing, SMS juga kagak dibales. Hah, Rod. Gua kira nemenin si Odi mancing bakal bisa ngelupain kalau SMS gua belum dibales. Kalau mancingnya dapat ikan, bisa. Tapi kan ini kagak dapat apa-apa. Hah. Nah, Dapat kayaknya mah nih. Benar. Hehehe. Olo, olo. Ikannya dapat yang gede nih. Bun Bun, Bun Bun mau nggak jadi babysitter? Kalau Bun Bun jadi babysitter, gaji yang Bun Bun dapetin pasti lebih besar dari komisi Bun Bun bikin rendang. Bun Bun bukan nggak mau, Ay. Tapi Bun Bun nggak enak sama Bu Nurmala. Iya ya. Lagian, Ai Ai cari kerja buat Ai Ai, bukan buat Bun Bun. Besok aku ujian les bahasa Inggris. Kamu udah naik tingkat? Iya, tapi kayaknya aku nggak lanjut deh. Kenapa? Tingkat selanjutnya mahal. Kalau gitu kamu belajar bahasa Inggrisnya sama aku aja. Nggak mau ah. Kenapa? Kalau lesnya sama kamu, aku nggak bakal konsen. Bang, bang lari bang. Bang lari. Lari. Yang Bang. Bang udah pulang. udah. Abang mau ngecek panas lo, udah turun apa belum? Ya lu malah ngigo. Tati tadi mimpi lari bang, capek. Ya, Bapak dapat ikan nih. Gara-gara Pipi cemburu, Mimi nggak jadi dapat kerjaan. Kan Pipi teh udah minta maaf atuh. Pokoknya kita harus ke rumah Pak Irfan. Tanyain lowongannya masih ada apa udah ada yang ngisi. Emangnya Mimi nggak bisa kerjaan yang lain aja? Emang kenapa kalau Mimi jadi babysitter? Nggak suka? Uluh, uluh, udah atuh udah. Malu kalau kedengaran sama tetangga, Tis, yo. Kamu juga, Tis. Harus percaya atuh sama istri. Yo juga sama. Kalau kerja di orang lain, jangan tergoda atuh. Ya enggak tuh, Pak. Mimi teh sayang sama Pipi. Cinta sama Pipi. Ma, Mama. Iya, Pak. Loh, kok Papa udah pulang? Iya, Ma. Alhamdulillah, dagangan Papa habis. Nih, Ma. Kayaknya cukup buat bayar les Bobby. Ya, kurang ini, Pak. Kok kurang? Kan Bobby sekarang lesnya naik tingkat, jadi bayarannya juga naik. Yo, kamu teh masih mau jadi babysitter? Mau, Pak. Tis, kamu janji ya, jangan cemburuan. Iya, Pak. Sok atuh, mumpung masih siang. Sekarang ke rumahnya Pak Irfan, tanya aja. Besok sudah bisa mulai kerja enggak? Ayo Pipi anter. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bob, Iya. Papa mau ngomong. Bobby juga, Pak. Papa duluan. Iya. Kamu mau naik tingkat di tempat les bahasa Inggris ya? Iya, Pak. Kapan naiknya? Tingkat yang baru mulainya minggu depan. Bisa dicicil nggak bayarannya? Nanti Bobby tanya dulu ya, Pak. Soalnya Papa ada uang buat les kamu adanya bulan depan. Nggak usah deh, Pak. Bobby mau berhenti aja les bahasa Inggrisnya. Kenapa? Bobby kan bulan depan mau ujian. Bobby mau fokus belajar buat ujian dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu kok makan rendangnya nggak pakai nasi. Ibu ndak mau makan kok. Ibu cuma nyemil. Kenapa nggak makan? Ndak apa-apa. Belum ada yang datang untuk melamar kerja lagi kok. Tadinya saya mau SMS Mbak sama Akang. Tapi saya lupa minta nomornya. Jadi saya bilangnya besok aja ya. Emangnya mau bilang apa? Saya nggak jadi ambil babysitternya. Soalnya ibu saya mau pindah ke sini tinggal bersama saya. Maaf ya. Iya, nggak apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Panas banget hari ini. Kenapa, Bu? Akhir-akhir ini pesanan kita semakin sedikit, Pak. Buka usaha bukannya menanjak, malah menurun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mai, Waalaikumsalam, Bang. tadi abang nelpon, tapi Mai nggak ngangkat. Makanya abang langsung datang kemari. Maaf Bang, tadi kagak diangkat soalnya Mai lagi repot ngurusin si Tati. Kenapa dia? Badannya panas. Sudah ke dokter? Belum Bang, tadi baru minum obat aja. Tapi belum turun-turun juga panasnya. Mau abang antar? Jak, bangunin lu si Tati. Kita bawa ke dokter aja sekarang ya. Naik motor, Mak. Kagak, dianterin no sama Om Herman. Sono, Mak mau ganti baju dulu. Iya, Mak. Om. Aduh. Tat, lu kenapa? Keinjak, Mak. Ojak, lu punya mata kagak sih? Udah tahu bininya sakit pakai diinjek lagi kakinya. Bukan Bang Ojak, Mak, tapi Om Herman. Lu juga sih, Tat. Kalau jalan tuh hati-hati.